Ripangan, Ripangan Jaya Tentena Kupadi, Kupadi Kamawundaya Kumalai Banyamarau. Assalamualaikum, perkenalkan nama saya Desi Kristianti Pramoso, Stambuk A11119150. Pada kesempatan saat ini saya akan menjelaskan tentang jargon yang ada di daerah saya, yaitu daerah Poso, dengan jargonnya Sintu Maroso. Nah, bila kita bertanya siapa orang Poso sebenarnya, persepsi yang selama ini melekat tentang orang Poso bahwa bila kita menyebut orang Poso, maka kita akan tertuju pada orang atau penduduk yang bersuku Pamona sebagai suku asli dengan populasi terbanyak di Poso. Siapakah yang dimaksud orang Poso sesungguhnya? Kebanyakan pendapat menyebutkan bahwa yang dimaksud sebagai orang Poso adalah penduduk asli yang mendiami wilayah Kabupaten Poso, yang terdiri dari beberapa suku asli di Poso, yakni suku Pamona, Mori, Bada, dan Napu. Oleh karenanya, lebih tepat bila kita menyebut lebih spesifik dengan menyebut orang Pamona, orang Mori, orang Bada, atau orang Napu. Suku Pamona yang identik dengan sebutan orang Poso terdiri dari beberapa subsuku, antara lain disebutkan Tolage, Topebato, Tolamusa, Uumboto, Ondae, Palande, dan lain-lain. Demikian pula halnya dengan penyebutan bahasa Poso. Bila kita menyebut bahasa Poso, maka hal itu merujuk pada bahasa suku Pamona yang disebut bahasa Baree. Padahal di Poso sendiri terdapat beberapa bahasa daerah. Maka alangkah baiknya bila kita menyebut dengan spesifik bahasa Pamona atau bahasa Baree, bahasa Mori, bahasa Bada, atau bahasa Napu. Asal mula nama kota Poso. Ada berbagai versi yang terkait dengan asal mula penyebutan Poso untuk kota Poso. Namun secara umum dapat dikelompokkan atas dua. Pertama, Poso berarti pecah atau terbelah, dan kedua, Poso berarti kokoh atau teguh. Walaupun berbeda tafsirnya, tetapi kedua-duanya sepakat bahwa kata Poso adalah berasal dari bahasa Pamona atau bahasa Baree. Telaah pecah versus kokoh. Pada masa sekarang ini, orang di Poso lebih cenderung menggunakan rujukan pertama, Poso, yang artinya terbelah, sebagai asal mula penyebutan Poso. Selain itu, ada yang menyebut Poso sebagai terpecah belah karena terbagi atas beberapa suku asli yang bahasanya berbeda dan seringkali saling serang masa-masa sebelum masuknya agama. Terpecah belah dipahami sebagai kepelbagian anak suku Pamona yang dialek bahasanya berbeda. Beberapa kelemahan teori ini, yang ke-1, ditinjau dari asal katanya, Maposo, bukan Poso, dan tidak ada kata Poso, sehingga kata Poso tidak memiliki pengertian apapun. Yang kedua, ditinjau dari pengertian Poso terbelah oleh Sungai Poso. Sungai Poso merupakan salah satu sungai terbesar di Sulawesi yang berhulu di Danau Poso dan bermuara di Teluk Poso. Ketiga tempat ini, Danau Poso, Sungai Poso, dan Teluk Poso, lebih dahulu ada dibanding kota Poso, dan ketiganya tidak dipahami sebagai danau yang terbelah, sungai yang terbelah, ataupun teluk yang terbelah. Yang ketiga, ditinjau dari segi peperangan antar suku asli, Pamona, Mori, Bada, dan Napu.
Dari awalnya kata poso diambil dari bahasa suku Pamona lemah untuk mengatakan poso sebagai terbelah untuk menggambarkan perpecahan antar suku yang notabene berbeda bahasa. Yang keempat, ditinjau dari letak demografis kota Poso mula-mula. Pada awal pemerintahan Poso, masa Raja Talasa, kedudukan rumah raja di Sayo dan masyarakatnya berada di sekitarnya. Sedangkan masyarakat pendatang berada di Kampung Jawa, sekarang dikenal dengan Kelurahan Bonesompe, Kampung Lage, sekarang menjadi Kelurahan Lombogia, Kampung Gorontalo, sekarang Kelurahan Lawanga. Semua masyarakat ini berdomisili di sisi yang sama di pinggir Sungai Poso. Sedangkan bagian sisi yang lain berupa rawa tahun 1980-an dijadikan lahan persawahan dan tahun 90-an dijadikan lokasi perkantoran yang baru. Karenanya Poso tidak terbelah oleh sungai. Jika rujukannya pada salah satu anak suku Pamona Pebato yang berada kurang lebih 20 km dari pusat pemerintahan masa itu, rasanya kurang tepat karena jalur kantong ekonomi masyarakatnya tidak melintas kota Poso, melainkan jalur pesisir Poso Dewa Sulewana, selanjutnya ke Pendolo atau Lamusa. Melihat lemahnya rujukan di atas, maka yang lebih tepat adalah Poso yang berarti pengikat yang kokoh, sehingga dapat diartikan lebih luas bahwa Poso sesungguhnya adalah tempat untuk menyatukan berbagai macam perbedaan agar tercipta suatu rasa kebersamaan yang kokoh, sejalan dengan slogan atau jargon Kabupaten Poso, Sintuwu Maroso. Slogan atau jargon Sintuwu Maroso banyak diartikan sebagai persatuan yang kuat. Namun bila menelaah secara harafiah, kata Sintuwu tidak berarti persatuan, melainkan bersatu. Sedangkan menurut Maestro Budaya Indonesia, Bapak Justinus Hokey, Sintuwu Maroso berarti sehidup teguh dan bisa dijabarkan bersatu teguh atau kokoh kuat. Dengan demikian, makna kata Sintuwu Maroso terbentuk dari berbagai macam perbedaan yang tercipta dengan adanya rasa kebersamaan yang kokoh, sehingga terbentuklah kata Sintuwu Maroso. Nah, demikian yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf dan saya ucapkan terima kasih. Anelavi jodohmu yaku sangkani tempo da memberata.